Nii, kell on 15.50 päeval ja on aeg järgeordseks rünnakuks. Ja lähme siis vaatame, mis seal üleval toimub ja kuidas meil läheb. Millast tahes tundub põnev see asi. Kütet, kõige otsi. Aga seal üleval on kütetud. Kus siin ole? Panin sinna ennem. Oi, mul lõhuti vahepeal baasi päeval. Zombid plahvatasid ja mida veel. Väike restardi poiss. Enne litaka saamist. Nii, okei, let's go. Nii, vaatame, kas meil on kõik olemas. Ei! Mine pekki. Omas baasis, saad aru. Ei saa uksest sisse minna. Ja võtta siit uksest. Omas baasis. Mine pekki, see on küll nume. Okei, siis ikka saame hakkama. Ülesse. Paneme sisse tule. Näe, juba linnud on teie. Mine ma neid tapma. Palun sõbra, kõige. Just sain teada. Okay. Teine mängu. On seal uksi taga. Ma ei tea, kas ta on seal uksed aga ka. Selline on see, et ta mind tulustada ei saa.
mängija sai surma jälle. Gress, kas see oli siis? Gress, see on tegelane. Gress oli nimi. Gress kill Tado 69. Gress died. Gress died. Ma arvan, et Gress oli Gress. See on hea süsteem, siia ukse taha saab varjuda, see on hea. Ja ta ei saa seal seista, sellepärast, et seal on tartid, mis on äge.
peksab kuskil. Mingit usta, mis usta peksab. Mul ei ole ühtegi ust rohkem peale. Poldist on jääb minna. Veel on kuskil, aga ma ei näe. Need on mõtetud siis tulistamise suhtes. Jäävad ette. Ma ei saa aru sellest, mida. Veel on veel nukse aga. Okei, okay, vintspostid saavad päris kevele. Ja see aga, kuna nii läheb. Mm-hmm. Läbi. Mis ma olen?
see on küll jaamasti. See asi töötab. Siit kulus see ära. Mõtleme, miks see töötamise jätkas. Ot nii. Jälle sõrukusel.